Фыццӕгӕм февралӕй Дзӕуджыхъӕу Алагиры маршрутыл рацыдысты 14 ног автобусы. Ифтонггонд сты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Фӕндаггаг та дзы бафидӕн ис банчы картӕйӕ дӕр. Ивддзинӕдтӕ хаст цӕуынц, цӕмӕй адӕмы бирӕ ӕзты дӕргъы цы фарста тыхсын кӕны, уый иуварсгонд ӕрцӕуа. Фӕлӕ ногдзинӕдтӕй цӕрджытӕ иууылдӕр райгонд не сты. Сӕ хъуыдытӕ загътой ме мкусджытӕн. Ацы видеоӕрмӕг уайтагъд социалон хызӕгты апарахат. Бӕлццӕттӕ фыссынц, транспортмӕ бирӕ рӕстӕг хъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын, зӕгъгӕ. Иу автобусӕй иннӕйы хсӕн 40 минутӕй къаддӕр нӕ вӕййы. Уавӕр равзарынмӕ Алагирмӕ нӕхӕдӕг араст стӕм. Райсом аст сахатыл не сфӕлдыстадон къорд уыд бынаты. Сахатӕй фылдӕрмӕ ӕрлӕууӕнӕй Дзӕуджыхъӕумӕ араст ӕхсӕз автобусы. Уый нысангонд фӕткӕй нӕ иппӕрд кӕны. Уавӕры тыххӕй бафарстам адӕмы. Есть у вас проблемы с транспортом в Алагире? Нету. Всегда нормально автобусы ездят? Да. Не опаздываете на учебу, на работу? Вовремя приходим. Больше 15 лет каждый день иду на работу во Владикавказ. Я вчера была крайне удивлена, когда прочитала в социальных сетях это видео, увидела в 7 или 8 утра, что снимали здесь. Честно говоря, такой картины здесь мы никогда не наблюдаем. Афтӕ зыны, цыма ӕхсӕнадон транспорты куыст нывылгонд ӕрцыд, балхӕдтой 14 ног автобусы. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй цӕрджытӕ ӕппӕт райгонд не сты ӕмӕ фарста ӕххӕстӕй иуварсгонд нӕу. Райсомӕй мӕнӕ адӕм сӕ тӕмӕны куы бацӕуынц мӕ кӕй куыстмӕ цӕуын хъӕуы, кӕй ахуырмӕ цӕуын хъӕуы, ма афтӕ рауайы ӕмӕ уӕд ӕхсӕнадон транспорт нӕй. Адӕм лӕугӕйӕ баззайынц. Мӕхиуыл дӕр ахӕм хабар ӕрцыди, мӕнӕ знон ӕндӕр бон 40 минутӕй фылдӕр лӕугӕйӕ баззадтӕн, уӕдмӕ ӕрбацыди ӕрмӕстдӕр иу автобус. Уый дӕр вастайдзаг ис ӕмӕ та уӕд иннӕмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайы. Ома афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ нӕхъӕн боны рӕстӕгмӕ автобустӕ нӕй, фӕлӕ афтӕ рауайы, ӕмӕ райсомӕй вӕййы цухдзинад уыцы хъуыддаджы. Фӕндаггаджы аргъ дӕр алкӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Дзӕуджыхъӕумӕ хӕстӕгдӕр цы хъӕутӕ сты, уыдоны цӕрджытӕ дӕр бафидынц ӕххӕст аргъ, 60 сомы. Ӕмӕ сын ӕндӕр гӕнӕн та нӕй, транспорты фӕтк гыццыл хъӕуты нывылгонд нӕма у. Ӕртӕккӕ цы порядок скодтой, уый нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕ кӕдӕм дзурӕм, уый тыххӕй уый дӕр нӕ зӕрдӕмӕ мӕ кӕмӕ, кӕмӕ дзурӕм, кӕдӕм хъӕр кӕнӕм, не мбарын. Райсомӕй адӕймаг куыстмӕ куы фӕцӕуы, уӕд им все равно автобус у, маршрутка у. Главное вовремя доехать. Инженер бӕттадӕн логиасон с утра та бирӕтӕ опаздывать фӕкӕнынц ахуырмӕ, ернӕ фаг кӕны бынат адӕмӕн. Мӕ уый раст нӕу. Автоколоннӕйы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цасдӕр рӕстӕг куысты къуылымпыдзинӕдтӕ уыд. Уый цалынмӕ шофыртӕ ног куысты фӕткмӕ нӕ фӕцалх сты, уӕдмӕ. Уӕдӕ-иу боныхъӕд аххосӕй дӕр цадӕггай цыдысты. Уый тыххӕй фӕткӕй иппӕрд кодтой. Проблема вот это была. Они еще новые машины, они еще новые этот, шоферы, они не знали, как надо ехать, как что делать. Ну, последние 2 дня уже они уже привыкли, они уже начали хорошо ездить. Каждые 10 минут мы отъезжаем. 6:30 до 7:10 отсюда отъезжает последняя машина. Автоколоннӕйы разамынд нын зӕрдӕ куыд бавӕрдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ уавӕр иуварсгонд ӕрцыд. Загътой, автобустӕ кӕй цӕудзысты нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Дзӕцъойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.